le cheval hennit dans l'ombre, un cri rauque qui déchira la nuit comme un avertissement divin, et je compris trop tard que j'avais franchi la ligne invisible entre le monde des vivants et celui des ombres. Amaury, mon frère, gisait immobile sur le sentier boueux, son sang se mêlant à la pluie torrentielle qui martelait les rochers de la vallée, et je hurlai son nom jusqu'à ce que ma voix se brise contre les parois granitiques. C'est alors qu'il apparut, silhouette fantomatique sur son étalon noir, un cow-boy égaré dans ce coin perdu de Provence, son chapeau incliné masquant des yeux qui portaient déjà le poids d'un millier de regrets. Je m'appelle Lucas, et cette nuit-là, dans les entrailles humides de la vallée de la Durance, je perdis tout ce qui me rattachait à la lumière du jour. Amaury et moi avions fui Paris, chassés par les murmures venimeux d'une société qui refusait d'admettre que deux frères puissent partager plus qu'un sang commun, un amour interdit, un feu qui nous consumait depuis l'enfance. Nous étions descendus dans cette gorge sauvage pour nous cacher, pour respirer enfin sans le poids des regards accusateurs. Mais le destin, ce vieux farceur à la plume trempée dans l'amertume, avait d'autres plans. Un orage s'était levé sans crier gare, et notre mule avait glissé sur les pierres lisses, projetant Amaury dans le vide. Je l'avais vu tomber, son corps heurtant les affleurements avec un craquement sinistre, et j'avais couru, aveuglé par les larmes et la fureur, jusqu'à m'effondrer à ses côtés. Il ne respirait plus. Ses yeux verts qui m'avaient autrefois regardé avec une tendresse infinie, fixaient maintenant le ciel indifférent. Je le berçai contre moi, mes mains tremblantes tâchant de retenir l'hémorragie qui s'échappait de sa tempe, mais c'était vain. Amaury, non. Pas toi, pas comme ça, murmurai-je, ma voix un filet de désespoir dans le chaos de l'averse. C'est à cet instant précis que le cavalier surgit de la brume, son cheval piétinant le sol comme un spectre invoqué par ma prière muette. Il descendit d'un bond souple, son poncho dégoulinant d'eau, et s'agenouilla près de nous sans un mot. Ses mains, calleuses et assurées, palpèrent le pouls d'Amaury, puis se posèrent sur mon épaule avec une fermeté qui m'empêcha de sombrer. « Il est parti, fiston, dit-il d'une voix grave, teintée d'un accent américain éraillé par les vents du Far West, incongru dans ce paysage provençal. Laisse-moi t'aider à le porter. Y a un refuge pas loin, on peut pas le laisser comme ça. » Je le fixai, hébété, voyant pour la première fois son visage buriné par le soleil, ses traits anguleux encadrés par une barbe naissante, et ses yeux bleus, perçants comme l'acier d'un revolver. Il s'appelait. Non, il ne me dit pas son nom tout de suite. Il se contenta de me hisser sur ses pieds, de charger le corps d'Amaury sur l'épaule du cheval comme un fardeau sacré, et de nous guider à travers la tempête. Chaque pas était une agonie, le poids de la perte me clouant au sol, mais sa présence, solide comme un roc, m'empêchait de m'effondrer. Nous atteignîmes le refuge au lever d'une aube blafarde, une cabane de pierre nichée au creux d'un bosquet d'oliviers tordu par les siècles. Il alluma un feu dans l'âtre, ses gestes précis et économes, et prépara un thé amer qui coula dans ma gorge comme un baume. Assis en tailleur sur le sol de terre battue, je le regardais faire, incapable de prononcer un mot. Qui était cet homme? Un rancher américain exilé en France, chassé lui aussi par des fantômes du passé? Il portait un chapeau Stetson cabossé, une chemise à carreaux usés jusqu'à la trame, et un lasso enroulé à sa ceinture, un cow-boy anachronique dans cette vallée oubliée, où les seuls troupeaux étaient des chèvres errantes et des souvenirs amers. Je m'appelle Étienne, lâcha-t-il enfin, s'asseyant en face de moi, ses bottes éraflées posées sur un tabouret bancal. Mais les gens d'ici m'appellent le Yankee, à cause de mes origines. Et toi, gamin? Qu'est-ce qui t'amène dans ce trou à rats avec un mort sur le dos? Sa franchise me frappa comme un coup de fouet. Je racontai tout, les mots se bousculant dans un torrent libérateur, Paris, la famille bourgeoise qui nous avait reniés, Amaury et moi, pour notre amour coupable, la fuite vers le sud, la quête d'un havre où nous pourrions nous aimer sans chaîne. Il écouta sans interrompre, son regard ne quittant pas le mien, et quand je me tus, essoufflé par les sanglots refoulés, il hocha la tête lentement. L'amour, c'est une bête sauvage, Lucas. Elle te bouffe vif si tu la laisses pas galoper libre. Il connaissait mon prénom? J'avais dû le murmurer quelque part dans la nuit. Il se leva pour vérifier le corps d'Amaury, enveloppé dans une couverture de laine, et ajouta, on l'enterra au lever du soleil, sous l'olivier centenaire. C'est un bel endroit pour reposer, avec vue sur la rivière. Et pour toi? J'ai un cheval de rechange. Prends-le. Il s'appelle Shadow. Il te portera loin d'ici, si tu veux. Je refusai d'abord, la tête secouée par le déni, mais ses yeux insistaient, porteurs d'une compassion qui me désarmait. Pourquoi un inconnu offrait-il cela? Était-ce la pitié, ou quelque chose de plus profond, un écho de sa propre solitude?
la matinée s'étira en un rituel solennel. Nous creusâmes la tombe à main nue, la terre encore imprégnée d'humidité, et y déposâmes Amaury avec les reliques de notre vie commune, une bague en argent terni, un poème froissé qu'il m'avait écrit un soir d'ivresse. Étienne récita une prière en anglais, un mélange de versets bibliques et de proverbes cow-boy, sa voix résonnant contre les parois de la vallée comme un chant funèbre. Quand nous eûmes comblé le trou, il posa une main sur mon épaule, et pour la première fois, je sentis la chaleur de sa paume traverser le tissu mouillé de ma chemise. Maintenant, vis pour lui, Lucas. Et si le cœur te pèse trop, reviens. Cette vallée garde les secrets mieux que n'importe quel confessionnal. Je montai sur Shadow ce jour-là, le cœur en lambeaux, guidé par Étienne jusqu'au sentier principal. Mais au lieu de partir vers la civilisation, je me surpris à le suivre, comme un chiot égaré attiré par une flamme interdite. Il me raconta sa propre histoire au fil des heures, chevauchant côte à côte sous un soleil implacable, né dans le Montana, fils d'un rancher dur comme le cuir, il avait fui l'Amérique après une nuit fatidique où son père l'avait surpris dans les bras d'un ouvrier mexicain. Il m'a battu jusqu'au sang, ce salaud, et m'a jeté dehors avec pour tout bagage un billet pour Marseille. J'ai atterri ici, dans cette vallée, pour panser mes plaies. Les Français sont tolérants en surface, mais les vieux démons traversent les océans, tu sais? Ces mots étaient un miroir de ma douleur, et pour la première fois depuis la chute d'Amaury, je me sentis moins seul. Nous bivouacâmes ce soir-là près d'un ruisseau gazouillant, le feu crépitant entre nous comme un confident muet. Étienne sortit une bouteille de Calvados volée à un marché local, et nous bûmes en silence, les étoiles s'allumant une à une au-dessus de nos têtes. La brume montait de la Durance, enveloppant nos silhouettes en une étreinte fantasmagorique. « Pourquoi moi » demandai-je soudain, la voix enrouée par l'alcool. « Pourquoi m'offrir ton cheval, ton temps ?» Il tourna la tête, ses yeux capturant la lueur des flammes, et un sourire fugace effleura ses lèvres. « Parce que j'ai vu en toi un reflet de moi, il y a 10 ans. Perdu, brisé, mais avec un feu qui refuse de s'éteindre. Et parce que, parfois, les secrets se partagent pour être allégés. Ce fut le début d'une danse dangereuse, un tango émotionnel sur le fil du rasoir. Les jours suivants, je ne partis pas. Je restai dans sa cabane, aidant aux tâches quotidiennes traire les chèvres, réparer les clôtures rouillées, galoper à travers les collines pour chasser le gibier. Étienne m'enseigna les rudiments de la vie cow-boy, comment lire les traces dans la poussière, attacher un nœud coulant d'une main, et surtout, comment dompter les tempêtes intérieures. Nos conversations s'allongeaient jusqu'à l'aube, tissant un lien fragile fait de confidences et de silences complices. Il me parla de ses nuits solitaires, des amants éphémères qui avaient traversé sa vie comme des ombres, et je lui avouai les tourments d'Amaury et moi, cette passion fraternelle qui nous avait à la fois élevés et condamnés. Un soir, alors que la lune baignait la vallée d'une lumière argentée, nos mains se frôlèrent près du feu. Ce fut innocent au début, un geste pour passer la pipe de tabac, mais l'électricité qui crépita entre nous était indéniable. Étienne se figea, son souffle suspendu, et je vis dans ses yeux une vulnérabilité qu'il masquait d'ordinaire sous son armure de cow-boy. « Lucas. On joue avec le feu, murmura-t-il, mais il ne retira pas sa main. Au contraire, il l'attira contre sa poitrine, où battait un cœur affolé. Nos lèvres se rencontrèrent dans un baiser hésitant, puis vorace, un raz-de-marée de désir refoulé qui nous emporta. Cette nuit-là, sous les oliviers centenaires, nous nous abandonnâmes l'un à l'autre, nos corps entrelacés dans une symphonie de murmures et de caresses. C'était la guérison, la renaissance, un amour naissant qui pansait les cicatrices d'Amaury. Pourtant, le paradis est éphémère en ce bas monde. Les semaines se muèrent en mois, et notre bulle d'intimité commença à se fissurer sous les assauts de la réalité. Étienne avait des dettes, un ranch modeste au bord de la faillite, hypothéqué pour payer les funérailles d'un oncle lointain. Il refusait mon aide financière, orgueilleux comme un Américain pur jus, mais je voyais les lettres d'huissier s'empiler sur la table de la cabane. « C'est mon fardeau, pas le tien », grogna-t-il quand je proposais de vendre quelques bijoux hérités d'Amaury. Et puis, il y avait les villageois, des regards en coin au marché d'Apt, des murmures sur le Yankee et son amant parisien, des croix de ferraille glissées sous la porte comme des malédictions. Le conflit couva comme un orage d'été, lent et inexorable. Étienne se refermait, ses nuits hantées par des cauchemars où son père revenait le hanter, revolver à la main. « Je t'aime, Lucas, mais je suis pas fait pour ça. Pas pour les chaînes, les regards, les promesses éternelles, avoua-t-il un soir, après une dispute futile sur une clôture brisée. Je le suppliai de rester, de nous battre ensemble contre les ombres, mais son regard s'était déjà tourné vers l'horizon, vers un départ inévitable. « Shadow est à toi.
prends-le et va-t'en avant que ça nous bouffe tous les deux. La trahison vint comme un coup de poignard dans le dos, inattendu et cruel. Un matin, je surpris Étienne en grande conversation avec un notaire du village, un homme bedonnant aux yeux froids. Il parlait de vendre le rancho non pas pour rembourser les dettes, mais pour financer une fuite solitaire vers l'Amérique. J'ai un billet pour New York, monsieur. Une nouvelle vie, loin de ces foutus souvenirs, entendis-je Étienne dire, sa voix ferme, dépourvue de remords. Mon cœur se serra comme dans un étau. Il m'avait menti, feignant l'amour pour panser ses plaies, pour voler un peu de chaleur avant de m'abandonner à mon tour. Furieux, je bondis dans la pièce, accusant les larmes de trahir ma rage. C'était quoi, tout ça? Une passade? Un moyen de te soulager avant de filer comme un lâche. Étienne pâlit, son chapeau tombant au sol dans un bruit sourd. Lucas, écoute. C'est pas ce que tu crois. J'ai vendu pour nous deux. Le billet est pour toi et moi. On recommence à zéro, ensemble. Mais les mots sonnaient faux, et quand je fouillais ces papiers, je trouvais la vérité, un seul billet, au nom d'Étienne seul. La trahison me frappa de plein fouet, un poison qui se répandit dans mes veines. Tu m'as utilisé, comme Amaury l'a fait avant sa mort pour te sentir vivant, pour oublier tes démons. Mais moi, je suis pas ton pansement jetable, hurlai-je, avant de sceller Shadow et de m'enfuir dans la vallée, le cœur en miettes. Les jours suivants furent un tourbillon de douleur et de fureur. Je galopais à travers les collines, évitant les sentiers qui menaient à la cabane, hanté par les fantômes d'Amaury et d'Étienne. La vallée, autrefois refuge, devint prison, ses parois se refermant sur moi comme les mâchoires d'une bête. Je campais près de la tombe d'Amaury, conversant avec son esprit dans le vent qui agitait les oliviers. Il m'a brisé, frère. Comme toi, il m'a aimé pour un instant, et puis... rien. Mais au fond de moi, une voix persistante murmurait que l'amour, même imparfait, valait la peine d'être vécu. Le climax survint par une nuit d'orage, miroir cruel de celle qui avait emporté Amaury. La foudre zébrait le ciel, et je me tapis sous un rocher, trempé et tremblant, quand j'entendis le martèlement des sabots. Étienne surgit de la tourmente, son cheval écumant, son visage strié de boue et de désespoir. Lucas. J'ai tout vendu, le ranch, le bétail pour un billet pour nous deux. Mais tu étais parti, et j'ai compris trop tard que sans toi, c'est la mort assurée. Il sauta à terre, s'agenouillant dans la boue, ses mains agrippant les miennes. Le secret que je t'ai offert ce premier jour, c'était pas juste mon passé. C'était ma peur, peur d'aimer vraiment, de m'attacher, de revivre la perte. Mais toi, tu m'as guéri. Reste, ou pars avec moi. Mais ne me laisse pas seul avec mes ombres. Les mots se perdirent dans le tonnerre, mais son regard, ce bleu acier maintenant voilé de larmes, brisa mes défenses. Nous nous embrassâmes sous la pluie battante, un baiser salé de sel et de regret, et dans cet instant, le monde se résuma à nous deux, perdus mais unis contre la tempête. Le lendemain, nous enterrâmes les cendres du rancho symboliquement, un feu purificateur qui consuma les lettres d'huissier et les reliques du passé. Avec l'argent, nous achetâmes 2 chevaux solides et un billet pour Marseille, puis pour l'Amérique, où Étienne promettait un nouveau départ, un ranch dans les Rocheuses, loin des jugements, où notre amour pourrait galoper libre. Pourtant, le destin, ce traître, n'en avait pas fini avec nous. En route vers la côte, une lettre arriva ou une missive d'un cousin d'Étienne, révélant un secret plus sombre, le père du cow-boy, ce fantôme du Montana, n'était pas mort comme il l'avait cru. Il vivait encore, rongé par le remords, et cherchait son fils pour une rédemption tardive. Il sait pour nous, Étienne. Il veut nous voir, pour s'excuser. Mon amant se décomposa, le poids de l'héritage familial le clouant sur place. Je peux pas y aller. Pas avec toi à mes côtés. Il me brisera de nouveau. Le conflit final éclata dans une auberge crasseuse d'Avignon, sous les arches romaines qui semblaient nous juger de leurs pierres millénaires. Étienne voulait fuir, ignorer la lettre, plonger tête baissée dans notre fuite amoureuse. Mais je voyais la pourriture au cœur de notre bonheur, un amour bâti sur des non-dits, des secrets non résolus. Si on part maintenant, ce sera comme avec Amaury ou une passion qui consume sans illuminer. Affronte-le, Étienne. Pour nous. Il refusa, les poings serrés, et dans un élan de rage, accusa, toi, avec ton frère, tu parles d'amour pur. C'était de l'inceste, Lucas. Une abomination qui t'a mené à sa mort. Les mots me giflèrent, ravivant la plaie vive d'Amaury, et je ripostai, au moins, lui, il m'a aimé sans condition.
Toi, tu fuis tout ce qui te touche vraiment. La nuit fut un chaos de cris et de silence, nos corps se cherchant dans l'obscurité comme pour sceller une trêve fragile. Au matin, Étienne partit seul vers le nord, vers ce père qu'il haïssait et qu'il devait affronter. « Reviens-moi, cow-boy » murmurai-je à son dos qui s'éloignait, Shadow scellé pour un long voyage. Il hocha la tête, sans se retourner, et disparut dans la brume automnale. Les mois s'écoulèrent en une agonie lente. Je m'installai à Marseille, travaillant comme guide dans les calanques, le cœur ancré dans la vallée comme un bateau à la dérive. Les lettres d'Étienne arrivèrent sporadiquement, d'abord, des nouvelles d'une confrontation explosive au Montana, où le père, vieilli et brisé, avait pleuré en avouant son erreur. Il m'a demandé pardon, Lucas. Pour la première fois, j'ai vu un homme, pas un monstre. Puis, le silence s'installa, rompu par une carte postale, je vends le ranch familial. L'argent est pour nous. Attends-moi en Provence. Le jour du retour, la vallée était enveloppée d'un manteau de brume hivernale, les oliviers nus comme des squelettes dansant au vent. Je gravis le sentier vers la cabane, le cœur battant la chamade, et le trouvai là, assis près de la tombe d'Amaury, une bouteille de Calvados à la main. Il avait changé, ses épaules plus larges, son regard apaisé, un anneau en or simple à son annulaire. J'ai affronté mes démons, Lucas. Et j'ai gagné. Ce ranch au Montana? C'est à nous. Mais d'abord, un secret que je t'offre enfin, sans chaîne, je t'aime, pour de vrai. Pas pour panser des plaies, mais pour construire un futur. Nous nous embrassâmes sous le ciel gris, un baiser chargé de promesses et de pardon. La vallée, témoin muet de nos chutes et de nos renaissances, sembla retenir son souffle. Ce n'était pas une fin heureuse hollywoodienne, non, l'amour gay en 2025, en France ou ailleurs, porte encore les stigmates des batailles passées. Mais c'était humain, imparfait, résilient, profondément romantique. Étienne me tendit les rênes de Shadow, et ensemble, nous chevauchâmes vers l'horizon, laissant derrière nous les secrets de la vallée, mais emportant leur lumière éternelle. Le voyage vers le Montana fut une odyssée de l'âme autant que des corps, un périple où chaque kilomètre érodait les aspérités de nos passés. Nous embarquâmes à Marseille sur un cargo brinque-ballant, nos chevaux confinés dans la soute comme des prisonniers repentis, et les jours en mer devinrent un cocon de tendresse volée. Étienne, libéré du poids de son héritage, se muait en un amant attentif, ses mains traçant des cartes invisibles sur ma peau, murmurant des promesses en un mélange d'anglais texan et de français provençal. « T'es mon horizon, Lucas. » Plus de fuites, plus de masques. Et moi, je buvais ces mots comme un assoiffé, oubliant presque les cicatrices d'Amaury qui saignaient encore dans mes rêves. À New York, la ville nous avala comme une bête vorace, ses gratte-ciel hérissés de verre nous renvoyant nos reflets déformés. Nous louâmes une chambre étroite à Brooklyn, un nid précaire où l'amour se consumait en urgence, entre deux trains pour l'ouest. Les nuits étaient fiévreuses, nos corps s'entremêlant dans une danse primitive, mais les jours révélaient les fissures. Étienne, hanté par les échos de son père, sursautait au bruit des klaxons, moi, je revivais la vallée dans chaque parc ombragé, cherchant le fantôme d'Amaury parmi les feuilles mortes. On n'est pas fait pour les villes, cow-boy, lui dis-je un soir, nos silhouettes enlacées sur le pont de Brooklyn, la skyline scintillant comme un mirage. Il rit, un son rauque et libérateur, t'as raison, mon Parisien. Les Rocheuses nous attendent. Le train pour Denver fut un ruban d'acier filant à travers des paysages qui se muèrent du béton au désert rougeoyant, puis aux pics enneigés. Nous parlâmes des heures durant, tissant les fils d'une vie commune, un ranch bio, avec des chevaux rescapés et des ateliers pour jeunes LGBTQ+ en fuite, un havre où les secrets se transformaient en force. Étienne confia son plus grand regret avoir abandonné un frère cadet en Amérique, un gamin sensible comme moi à l'époque, qui avait sombré dans la drogue après leur départ. Je l'ai laissé pourrir, Lucas. Comme mon père m'a laissé pourrir. Ses larmes, rares et précieuses, mouillèrent mon épaule, et je le serrai fort, promettant, on le retrouvera. Ensemble, on répare ce qui est brisé. À notre arrivée dans le Montana, l'hiver mordait déjà, un froid sec qui craquelait la peau et l'âme. Le ranch familial se dressait au bout d'une piste enneigée, une bâtisse de bois patinée par les intempéries, flanquée d'écuries vides et d'un corral rouillé. Le père d'Étienne nous y attendait, assis sur le porche, une silhouette voûtée enveloppée dans une couverture usée. Il avait 80 ans passés, le visage creusé de rides comme un paysage érodé, mais ses yeux bleus irrités brillaient d'une lueur suppliante. « Fils, murmura-t-il en se levant, la voix tremblante, j'ai prié pour ce jour. » Étienne se raidit à mes côtés, sa main serrant la mienne comme un étau, mais je l'encourageai d'un regard, « C'est ton secret,
à toi de le clore. La réconciliation fut un lent démêlage de nœuds gordiens. Autour d'un feu dans la grande salle, sous les poutres noircies par des générations de feu, le vieil homme déballa son sac, les nuits d'insomnie après avoir chassé son fils, les lettres non envoyées, la bouteille qui avait failli le noyer. J'étais un lâche, Étienne. Ton amour pour ce garçon. Ça m'a terrifié, parce que je l'avais étouffé en moi depuis l'adolescence. Un cow-boy ne pleure pas, qu'il disait. Mais regarde-moi maintenant, un vieillard qui mendie le pardon. Étienne écouta, le visage impassible, puis craqua comme une branche sous la tempête. Tu m'as brisé, P.A. Mais j'ai reconstruit avec lui. Il désigna ma main dans la sienne, et le père hocha la tête, des larmes coulant dans sa barbe blanche. Alors, gardez ce ranch. Faites-en un foyer. Et dites à votre frère que je l'aime, même si c'est trop tard. Ces mots libérèrent quelque chose en Étienne, une vague de guérison qui irradia jusqu'à moi. Nous passâmes les semaines suivantes à retaper le domaine, réparant les toits qui fuyaient, achetant du bétail modeste, plantant des vergers qui évoquaient la Provence. Notre amour s'épanouit dans cette terre rude, des matins à cheval chassant le troupeau sous un soleil impitoyable, aux soirées où nous dansions nus près du feu, nos rires résonnant dans la nuit étoilée. Pourtant, l'ombre d'Amaury persistait, un murmure dans le vent qui me rappelait que l'amour fraternel, tabou et pur, avait été mon premier feu. Un soir, je confiai à Étienne, je l'aimais d'une façon qui défie les mots, cow-boy. Pas comme toi, mais tout aussi profond. Il m'embrassa le front, et c'est pour ça que je t'aime doublement. T'es un survivant, avec un cœur assez grand pour deux âmes. Le printemps apporta les premiers visiteurs, un convoi de jeunes en quête d'asile, signalé par une association LGBTQ+ de Denver. Ils arrivèrent en pick-up cabossé, sac à dos sur l'épaule, regard méfiant comme des loups égarés. Parmi eux, il y avait Théo, le frère cadet d'Étienne, un gamin de 25 ans, maigre et tatoué, les yeux cernés par les nuits blanches de la réhab. Frangin, balbutia-t-il en sautant du véhicule, et Étienne l'étreignit, un sanglot étouffé dans la poussière. Théo raconta son enfer, la descente aux enfers après le départ d'Étienne, les overdoses, les amours toxiques dans les bars sombres de Billings. J'ai cru que t'étais mort, comme P.A. l'avait dit. Mais le ranch devint son salut, nos ateliers ou équitation thérapeutique, écriture de mémoire au tissant un filet de sécurité. Avec Théo vint le vrai test de notre union. Il était gai, lui aussi, et son admiration pour moi frôla la frontière de l'attirance, un flirt innocent qui réveilla les démons de jalousie chez Étienne. Il te regarde comme je te regardais au début, grogna-t-il un soir, après un dîner animé où Théo avait ri trop fort à mes anecdotes provençales. La dispute éclata dans la grange, entre les stalles des chevaux qui hennissaient nerveusement. T'as peur qu'il me vole? Ou que je te vois enfin tel que t'es, un cow-boy qui fuit l'engagement, accusai-je, le cœur serré. Étienne frappa du poing contre une poutre, sa voix brisée, j'ai peur de tout perdre encore. Toi, le ranch, cette famille combattit. Théo, c'est mon sang, mais toi. T'es mon air. La nuit nous réconcilia, comme toujours, dans une étreinte fiévreuse qui balaya les ombres. Au matin, nous parlâmes à cœur ouvert avec Théo, posant les limites claires, t'es de la famille, gamin, mais Lucas est mon tout. Le jeune homme, rougissant, avoua son crush passager, c'est juste que. Vous deux, c'est beau. J'espère en trouver un jour. Et ainsi, le ranch s'épanouit, un bastion d'acceptation où les secrets se partageaient librement, transformé en histoire de résilience. Mais le destin, ce peintre cruel, ajouta une touche d'ombre à notre tableau idyllique. L'été 2026 apporta une sécheresse biblique, les rivières se muant en lits de cailloux, les pâturages en poussière ocre. Les dettes revinrent hanter le ranch, les factures d'eau et de fourrage s'empilant comme des menaces. Étienne, têtu, refusa l'aide du père, c'est notre combat, P.A. et nous vendîmes des chevaux pour tenir. Moi, je rentrai en ligne de compte avec mon passé, une lettre de Paris, de la famille d'Amaury, réclamant un héritage contesté, accusant notre liaison perverse d'avoir causé sa mort. Reviens, ou on te ruine, menaçait-il, ignorant que j'avais déjà tout donné à cet amour transatlantique. Le conflit culmina lors d'une tempête de sable qui engloutit le ranch comme un linceul. Étienne et moi, partis vérifier les clôtures, nous retrouvâmes piégés dans une ravine, le vent hurlant comme les bansides de la vallée. Si on meurt ici, au moins on est ensemble, cria-t-il par-dessus le chaos, sa main dans la mienne. Mais au fond de moi, la trahison potentielle bouillonnait, et si, sous la pression, il choisissait la sécurité, vendant le ranch pour payer mes dettes parisiennes?
promets-moi, cow-boy, pas de secret, plus jamais. Il jura, scellant son vœu d'un baiser salé de sueur et de sable. Miraculeusement, nous fûmes sauvés par Théo et une équipe de volontaires, émergeant de la tourmente comme des phénix noircis. Cette nuit-là, autour du feu, Étienne révéla son plan, vendre une parcelle du ranch au père, non par faiblesse, mais pour investir dans un puits artésien. C'est pas une fuite, Lucas. C'est un pont entre passé et futur. Et pour Paris, il m'offrit un billet, va les affronter. Je t'attends ici, avec nos rêves. Mon retour en France fut un pèlerinage à Merdou. La famille d'Amaury, réunie dans un salon haussmannien aux meubles empire, me reçut comme un paria. Tu l'as tué avec ton vice, cracha l'oncle, un notaire aux lèvres pincées. Mais je tins bon, déversant les vérités enfouies, l'amour d'Amaury, pur et dévastateur, qui nous avait unis au-delà des tabous. Il est mort libre, grâce à moi. Et vous? Vous l'avez étouffé de votre hypocrisie. Ils cédèrent, le legs intact, et je partis avec une boîte contenant les lettres d'Amaury ou des mots d'amour éternel qui me ramenèrent au Montana, le cœur allégé. De retour, je trouvai Étienne et Théo en train de creuser le puits, riant comme des gosses sous un soleil clément. La pluie vint enfin, un déluge bienfaisant qui lava la terre assoiffée. Notre amour, trempé mais invincible, fleurit dans cette renaissance, mariage symbolique au ranch pour les jeunes rescapés, nuit d'étoiles où nous rêvions d'enfants adoptés, un futur humaniste où l'amour gay n'était plus secret, mais célébration. Pourtant, la vie n'est pas un roman sans épines. L'hiver suivant, le père d'Étienne s'éteignit paisiblement, laissant un testament qui scella notre destin, le ranch entier à mon fils et son partenaire, pour qu'il montre au monde ce que j'ai raté. Aux funérailles, sous un ciel plombé, Étienne prononça l'éloge, « P.A., t'as offert le cheval à la fin. » Et le secret, l'amour guérit tout. Nous pleurâmes, enlacés, et dans cette vallée américaine qui faisait écho à la provençale, je sus que notre histoire dramatique, émouvante, romantique était un hymne humaniste à la résilience queer. L'année 2027 marqua l'apogée de notre ranch, un phare dans le désert du Montana pour les âmes errantes. Les inscriptions affluaient, des ados trans fuyant l'intolérance biblique du Sud, des couples LGBTQ+ brisés par des divorces homophobes, des solitaires comme nous l'avions été, cherchant un ancrage dans la tourmente. Étienne, avec son charisme de cow-boy repenti, menait les ateliers d'équitation, enseignant comment dompter un Mustang sauvage comme on apprivoise ses peurs intimes. Moi, je gérais les récits des soirées autour du feu où les histoires personnelles se dénouaient en catharsis collective, des poèmes gravés sur des planches de bois devenant talismans. Théo, transformé en pilier du domaine, trouva l'amour à son tour, un artiste navajo nommé Kai, aux cheveux noirs comme la nuit et aux yeux qui portaient les légendes ancestrales. Leur union, célébrée lors d'une cérémonie hybride de vœux cow-boy et rites amérindiens, fut notre première noce officielle, un événement qui attira la presse locale. Le ranch des âmes libres, où l'amour queer galope sans bride, titra le Billings Gazette, et soudain, les dons affluèrent, transformant notre lutte en mouvement. Mais avec la lumière vint l'ombre, des menaces anonymes, des croix brûlées sur la route d'accès, des pasteurs fondamentalistes clamant notre perversion satanique. Étienne, stoïque en surface, craquelait sous la pression. On a bâti un rêve, Lucas, mais le monde veut le piétiner, confia-t-il une nuit, son corps levé contre le mien dans notre lit de pain brut. Je le réconfortai, mes doigts traçant les cicatrices de son dos au souvenir des coups paternels, murmurant, c'est pour ça qu'on existe, cow-boy. Pour ceux qui viendront après. Pourtant, le doute s'insinuait, un ver subtil rongea notre idylle. Théo, influencé par Kai, commença à questionner l'héritage colonial du ranch, ces terres étaient volées au peuple premier. On répare, ou on perpétue? Les débats s'envenimèrent lors des dîners, des voix s'élevant comme des coyotes en meute, et Étienne, piqué au vif, riposta, j'ai hérité de la douleur, pas du privilège. Le vrai conflit surgit avec l'arrivée de Julien, un Français expatrié, un activiste charismatique aux discours enflammés sur la décolonisation queer. Julien, avec son accent parisien et ses tatouages militants, me rappela inévitablement à Amaury cette intensité passionnée, cette soif de justice absolue. Il s'installa pour un atelier d'écriture, et bientôt, ses yeux s'attardèrent sur moi lors des randonnées, ses compliments glissant comme du miel sur mes blessures guéries. Tu portes l'Europe en toi, Lucas. Cette mélancolie provençale. C'est enivrant. Étienne le remarqua, bien sûr, son humeur s'assombrissant comme un ciel d'orage. Il te drague, avoue-le, grogna-t-il après une soirée où Julien m'avait offert un recueil de Verlaine à noter. La jalousie, ce poison lent, empoisonna nos jours.
Étienne devint distant, passant des nuits à réparer des selles plutôt qu'à m'embrasser, prétextant la fatigue. Moi, flatté par l'attention de Julien, me surpris à prolonger les conversations, à rire un peu trop fort à ses anecdotes sur les manifs parisiennes. Ce n'était pas de l'infidélité ou pas encore, mais une tentation, un écho du passé qui me rappelait que l'amour pouvait être multiple, nuancé, sans exclusive. Une après-midi, lors d'une balade solitaire près du Corral, Julien m'alpaga, « Étienne est un bon gars, mais il te bride, Lucas. Comme un cheval de rodéo. Viens avec moi à Seattle, on monte une communauté queer autochtone inclusive. Toi et moi, on pourrait changer le monde. » Ces mots me heurtèrent comme un lasso mal lancé. Fuir? De nouveau? La trahison potentielle me noua la gorge, et je le repoussai doucement, mon monde, c'est ici, avec lui. Mais le doute avait pris racine, et ce soir-là, je confrontai Étienne dans la cuisine, les flammes de la cuisinière dansant comme des accusatrices. Julien propose une vie sans chaîne. Et toi? Tu me retiens par peur, pas par amour. Il explosa, balayant une assiette qui se brisa en mille éclats, c'est ça, ta gratitude? Après tout ce qu'on a traversé? T'es comme Amaury à un feu qui consume et repart ailleurs. La mention de mon frère fut le coup de grâce, je le giflai, les larmes aux yeux, et sortis dans la nuit, galopant sur Shadow jusqu'à l'épuisement. L'aube me trouva au bord d'un précipice, la vallée du Yellowstone s'étendant en contrebas comme une plaie ouverte. Les loups hurlaient au loin, un cœur primal qui faisait écho à mon tumulte intérieur. Étienne me rejoignit à cheval, sa silhouette se découpant contre le soleil levant, et sans un mot, il descendit pour s'asseoir près de moi. J'ai merdé, Lucas. La jalousie, c'est mon vieux démon, celui qui m'a fait fuir la France, qui a failli nous séparer là-bas. Sa voix était un murmure brisé, et il sortit de sa poche une lettre froissée, un aveu écrit à l'aube, confessant ses insécurités, son amour inconditionnel. Lis. C'est mon secret, offert sans réserve. Les mots me désarmèrent, tu es mon Amaury, mon frère d'âme, sans le sang maudit. Ne pars pas, grandissons ensemble. Nous pleurâmes, enlacés sur le rocher froid, et le baiser qui suivit fut une rédemption, un serment renouvelé sous le regard indifférent des aigles. À notre retour, Julien partit sans amertume, emportant nos vœux de succès, et le ranch se recentra, un compromis avec Kai et Théo pour restituer une parcelle aux communautés Navajo, un geste humaniste qui attira encore plus de soutien. L'été apporta une joie inattendue, l'adoption. Une petite fille de 6 ans, Mia, orpheline d'un couple queer décimé par le sida, entra dans nos vies comme un rayon de soleil sur la prairie. Ses boucles afro et ses yeux curieux nous conquirent instantanément, et les papiers signés, nous devînmes une famille où Étienne le papa cow-boy taillant des jouets en bois, moi le conteur lisant des histoires provençales au coin du feu. Théo et Kai devinrent oncles de cœur, et le ranch vibra d'un nouveau rythme, rires enfantins mêlés au hennissement, un tableau vivant de résilience. Mais la bie KCH leur king, comme un nuage au loin. L'automne 2028, une épidémie de grippe aviaire frappa les troupeaux voisins, et nos volailles périrent en masse, ruinant nos projets bio. Les fonds s'évaporèrent, les donateurs hésitèrent, et les menaces des extrémistes s'intensifièrent, un pick-up anonyme défonça notre portail, une lettre piégée avec des clous rouillés. Étienne, épuisé, sombra dans une dépression silencieuse, passant des jours à fixer l'horizon, revolver à la ceinture comme un talisman inutile. On a tout donné, Lucas. Et si c'était pas assez? Le climax arriva par un soir de pleine lune, quand un incendie criminel ravagea l'étable adjacente. Les flammes léchèrent le ciel, un rugissement infernal qui réveilla le ranch en panique. Nous luttâmes côte à côte, seaux d'eau et tuyaux improvisés, sauvant les chevaux de justesse tandis que Mia hurlait dans les bras de Théo. Au milieu du chaos, Étienne repéra une silhouette fuyant dans les ombres un pasteur local, ivre de haine, que nous confronterions plus tard devant un tribunal rural complice. Mais cette nuit-là, agenouillés dans la boue, couverts de suie, nous nous embrassâmes avec une fureur désespérée, pour Mia, pour nous, on se bat, jura-t-il. La victoire judiciaire fut pyrrhique, le coupable condamné à une amende symbolique, mais notre unité renforcée. Les médias nationaux s'emparèrent de l'affaire, le ranch queer en feu, symbole de résistance, et les aides coulèrent à flot. Nous rebâtîmes, plus fort, intégrant des panneaux solaires et des serres hydroponiques, un modèle durable pour les ranchs queer futurs. Dans cette danse éternelle de joie et de douleur, notre amour s'approfondit, un vin millésimé de la vallée. Étienne, un soir d'hiver, m'offrit un dernier secret, un tatouage sur son avant-bras, nos initiales entrelacées avec un lasso et un olivier. Pour te rappeler, perdu, mais trouvé.
Et moi, je sus que notre histoire, dramatique et humaine, était un legs non pas une fin heureuse, mais une vie vécue pleinement, où l'amour gai triomphait non par magie, mais par acharnement romantique. 2030 fut l'année des tempêtes intérieures, où les vents du changement menacèrent de balayer notre fragile équilibre. Le ranch prospérait en surface atelier complet, partenariat avec des universités pour des études sur la thérapie équine-cuir, mais sous la terre fertile, des racines pourrissaient. Mia grandissait, une tornade de 7 ans aux questions incisives. « Papa Lucas, pourquoi les gens détestent les garçons qui s'aiment ?» Je bafouillais des réponses humanistes, mais Étienne, lui, se murait dans un silence coupable, hanté par l'idée qu'il avait transmis ses blessures à notre fille. Théo et Kai, désormais mariés civilement, annonçaient un bébé par GPA ou une joie qui accentua notre propre vide. On devrait en adopter un autre, proposai-je un matin, lors d'un petit déjeuner sous le porche, le soleil filtrant à travers les pins. Étienne hocha la tête distraitement, son regard perdu dans les collines. « Ouais, peut-être. Mais d'abord, faut que je règle un truc. » Il ne précisa pas, mais je sentis le froid s'installer, un hiver précoce dans nos cœurs. Le secret émergea comme un geyser. Étienne avait reçu une offre d'achat pour le ranch, d'un conglomérat pétrolier texan cherchant à exploiter le sous-sol en gaz de schiste. C'est 10 fois la valeur, Lucas. Avec ça, on pourrait s'acheter une ferme paisible en Provence, loin des fusillades et des incendies. Ces mots, prononcés dans la pénombre de notre chambre, me frappèrent comme une balle. Vendre? Après tout ça? C'est trahir l'âme du lieu, notre âme. La dispute fut un ouragan, il arguait la sécurité pour Mia, l'épuisement des luttes, je hurlais à la trahison, voyant en lui l'ombre du cow-boy fuyant d'Avignon. T'es comme ton père prêt à tout liquider pour un mirage de paix. Les jours suivants furent un purgatoire. Étienne dormit dans l'étable, prétextant veiller les chevaux malades, tandis que je m'occupais de Mia avec un sourire forcé, le cœur en vrac. Julien, de passage pour un atelier, perçut la tension et tenta de jouer les médiateurs. « Laisse-lui du temps, Lucas. L'Amérique, c'est un pays de cow-boys solitaires, il a peur de te perdre dans la bataille. » Mais ses conseils, bien intentionnés, ravivèrent la flamme interdite. Un dîner prolongé, une main sur l'épaule qui s'attarda. Rien de physique, mais assez pour que Théo, protecteur comme un frère, me mette en garde. Ne joue pas avec le feu, Parisien. Étienne est au bord du gouffre. Le climax de cette crise survint lors d'une retraite collective au Yellowstone, un voyage censé ressouder les âmes du ranch. Autour d'un cercle de feu, sous les geysers grondants, les participants partagèrent leurs secrets, une ado trans avouant son premier baiser, Kai racontant la perte de sa grand-mère aux lois anti-LGBTQ+ Navajo. Quand vint le tour d'Étienne, il se leva, la voix chevrotante. « J'ai voulu vendre, par peur. Peur de vous tous, de cette famille qu'on a bâtie. Mais Lucas, tu m'as appris que l'amour, c'est pas fuir, c'est charger. » Il déchira le contrat d'achat sous les applaudissements, et je le rejoignis, nos larmes se mêlant dans un baiser public, un acte de vulnérabilité qui scella notre renaissance. Pourtant, la trahison n'était pas finie, elle muta en une forme plus insidieuse. Mia, curieuse comme un chaton, fouilla les tiroirs et trouva les lettres d'Amaury, celles que j'avais rapportées de Paris, cachetées d'un ruban fané. « C'est qui, tonton Amaury? Pourquoi il t'écrit des poèmes d'amour ?» Ces questions innocentes, posées lors d'un pique-nique, explosèrent comme une grenade. Étienne, entendant tout, blêmit. « Ton frère ?» Les poèmes. C'était plus qu'un frère, hein. La révélation, longtemps tue, le frappa de plein fouet. « T'as porté ça seul, pendant qu'on construisait notre famille parfaite ?» La confrontation fut un duel au soleil couchant, dans le corral vide où Shadow paissait tranquillement. C'était mon secret, Étienne a un amour impossible qui m'a forgé. Mais toi, tu l'utilises maintenant pour douter de nous? Il secoua la tête, les poings serrés. « Je doute pas de toi, Lucas. Je doute de moi. Où suis-je assez pour combler ce vide? Ou suis-je juste un palliatif américain à ton deuil français ?» Les mots nous lacérèrent, et pour la première fois, je vis la faille. Notre amour, romantique et dramatique, reposait sur des non-dits, des secrets offerts à moitié. La nuit, nous ne dormîmes pas, enlacés dans l'herbe humide, nous déballâmes tout. Je racontai à Amaury en détail les baisers volés dans les greniers parisiens, la fuite en Provence comme un pacte suicidaire, la chute fatale comme un châtiment divin. Étienne confessa sa propre ombre, un flirt passé avec un rancher voisin, une nuit d'ivresse avant notre rencontre, qu'il avait enfoui par honte. On est tous brisés, cow-boy. Mais ensemble, on recolle les morceaux.
L'aube nous trouva réconciliés, plus nus émotionnellement que jamais, et nous décidâmes d'intégrer ces vérités au ranch, des ateliers sur amour interdit, où les tabous familiaux se disséquaient sans jugement. L'automne apporta une surprise douce amère, le bébé de Théo et Kai naquit, une petite fille nommée Soleil, et avec elle, une vague de joie qui inonda le domaine. Mia, fascinée, demanda un petit frère, et nous lançâmes le processus d'adoption, naviguant les bureaucraties homophobes avec une détermination farouche. Pendant ce temps, le ranch attira un mécène inattendu, un milliardaire queer de San Francisco, qui injecta des fonds pour un centre de recherche sur la santé mentale LGBTQ+ rurale. Votre histoire m'a inspiré, écrivit-il. Du cow-boy perdu au havre collectif, c'est du cinéma vivant. Mais le destin, maître des rebondissements, réserva un twist cruel. Lors d'une conférence à Denver, Étienne fut approché par un producteur hollywoodien. Votre vie, c'est un script en or, amour gay, trahison, ranch queer. On en fait un film? L'offre était tentante aux gloires, sécurité financière, mais elle raviva les fantômes. Ça exposerait Mia, le ranch, nos secrets, arguai-je lors d'un appel nocturne, ma voix chevrotante à travers les miles. Il hésita, c'est une chance de changer les mentalités, Lucas. Ou une trahison de notre intimité? Le conflit s'enflamma à distance, nos textos devenant des champs de bataille. T'es obsédé par l'héroïsme, comme toujours. Et nous, on passe après, criai-je dans un message vocal. Il répondit par une vidéo, les yeux rougis, c'est pour nous, pour que Mia grandisse dans un monde qui nous accepte. Mais si tu dis non, j'abandonne. Le choix fut mien, et après une nuit de veille près de la tombe symbolique d'Amaury, un cairn de pierre au bord du corral, je capitulai, faisons-le. Mais à nos conditions, pas de censure, pas de happy end forcé. Le tournage transforma le ranch en plateau chaotique, caméras intrusives, acteurs mimant nos peines, Mia fascinée par les projecteurs. Étienne, sous les feux de la rampe, rayonna, mais je vis la trahison subtile, le script embellissait son rôle de sauveur cow-boy, minimisant mon passé avec Amaury en simple amitié tragique. C'est du cinéma, pas la vérité, se défendit-il lors d'une dispute dans une roulotte, le réalisateur à l'écoute. C'est notre vérité qu'on vend, Étienne. Et tu la déformes pour plaire. Je quittai le set, Shadow comme unique compagnon, galopant jusqu'à l'épuisement. Le point culminant arriva lors de la première, à Los Angeles, le film, Secret de Vallée, fut acclamé au Oscar en vue pour le scénario humaniste, mais les critiques queer hurlèrent au whitewashing. Un gay français relégué à l'ombre du cow-boy hétéronormé, tonitruait un blog. Étienne, dévasté, me chercha dans la foule post-projection, j'ai merdé. Encore. Vends-moi au diable, mais reviens. Sous les palmiers factices d'Hollywood, nous nous réconciliâmes dans une suite d'hôtels, nos corps un rempart contre le monde, jurant de refuser les suites, de reclin notre narrative. De retour au ranch, la vraie récompense nous attendait, l'adoption d'un garçon de 4 ans, Elias, un petit métis aux yeux d'Amaury. Avec lui, notre famille s'acheva ou plutôt, s'ouvrit. Le film, malgré ses failles, inspira des ranchs similaires à travers l'Amérique, un Lake bittersweet. Et notre amour, forgé dans les feux de la trahison et de la révélation, devint légende, non pas parfaite, mais profondément humaine, un roman vivant où les cow-boys queer galopent vers l'infini. 2035, 10 ans après notre rencontre dans la brume provençale, trouva le ranch au zénith de sa gloire modeste, un écosystème autonome, avec des serres solaires, un troupeau de bisons rescapés, et une école en ligne pour jeunes queers isolés. Mia, 13 ans, montait comme une Amazone, ses dreads volant au vent, tandis qu'Elias, 9 ans, dessinait des comics de cow-boys gays sauvant le monde. Théo et Kai, parents comblés de soleil et d'un second enfant, géraient l'aile culturelle, exposant des œuvres d'artistes LGBTQ+ autochtones. Et nous, Étienne et moi, grisonnants mais toujours enlacés, dirigions d'une main ferme et d'un cœur tendre. Pourtant, l'âge apportait ses murmures, des douleurs articulaires pour Étienne, vestiges de rodéos oubliés, des migraines pour moi, écho de la vallée et de ses orages. On a vécu 1000 vies, cow-boy, disais-je lors de nos chevauchées du dimanche, Shadow et son étalon gris trottant côte à côte. Il souriait, son chapeau incliné comme au premier jour, et il y en a encore 1000 à venir, mon Parisien. Mais sous l'optimisme, un secret couvait le mien, cette fois, un diagnostic de cancer précoce, détecté lors d'un check-up routine à Billings. Je le tins enfoui, par peur de briser notre harmonie, écrivant des lettres testamentaires à Mia et Elias, des mots d'amour pour Étienne. La trahison, une fois de plus, fut involontaire. Lors d'une retraite d'hiver, je m'effondrai près du feu,
une hémorragie interne me terrassant comme la chute d'Amaury. Étienne, paniqué, me porta à l'hôpital, où les médecins révélèrent tout, stade 2, traitable si pris tôt. Pourquoi avoir attendu? Son regard, ce bleu acier maintenant voilé de chagrin, me transperça. T'as porté ça seul? Comme Amaury, comme moi avec mon père? Lucas, on avait promis, pas de secret. Les mots me lacérèrent, et dans la chambre stérile, sous les bips des machines, je confessai, j'avais peur de te perdre avant l'heure. Peur que notre fin soit dramatique, pas romantique. La crise fut un ouragan émotionnel. Étienne, furieux, passa la nuit dehors, fumant comme un damné près du corral, tandis que Théo me veillait, sa main dans la mienne, il t'aime trop pour te perdre sans combat. Au matin, il revint, un bouquet de sauge autochtone de caille à la main, un rituel de purification. On affronte ça ensemble, comme tout. Chimio, rayon, rentre champeau si besoin. Mais pas de farewell solo. Son baiser, salé de larmes, c'est là le pacte, et le traitement commença, une danse macabre de nausées et de nuits blanches, où Étienne me lisait des poèmes de Verlaine, Mia dessinait des cartes de guérison, Elias chantait des comptines provençales apprises par cœur. Le climax de cette épreuve arriva par un hiver rigoureux, la neige ensevelissant le ranch comme un linceul. Les douleurs s'intensifièrent, et une nuit, je crus ma dernière heure venue, délirant sur la vallée, voyant Amaury tendre la main depuis l'au-delà. Étienne, à mon chevet, murmura, si tu pars, je te suis, shadow scellé et tout. Mais reviens-moi, pour nos gosses, pour ce secret qu'on partage encore, un amour qui défie la mort. Ces mots, un ancrage dans la tempête, me ramenèrent, et le printemps vit la rémission à un miracle médical, ou peut-être l'alchimie de notre lien. Guéri mais marqué, je repris les rênes du ranch avec une urgence nouvelle, des legs pour Mia et Elias, des ateliers sur amour et mortalité, où les anciens partageaient leurs cicatrices. Étienne, transformé par la peur, proposa un pèlerinage, retour en Provence, pour clore le cercle. Nous partîmes en été, les enfants au complet, traversant l'Atlantique pour la vallée de la Durance. La cabane tenait encore, envahie par les ronces, et près de la tombe d'Amaury un monticule moussu sous l'olivier, nous déposâmes des offrandes, une photo de famille, un lasso tressé. Ce soir-là, sous les étoiles identiques à celles du Montana, Étienne et moi nous assîmes seuls, une bouteille de Calvados entre nous. Le secret que je t'ai offert ce premier jour, c'était ma solitude, confia-t-il, sa voix grave. Mais toi, tu m'as donné un univers. Je l'embrassai, les ans effaçant les rides, et toi, mon cow-boy, tu m'as appris à galoper sans peur. Les enfants riaient au loin, Théo et Kai veillant au feu, et la vallée sembla murmurer son approbation à un écho humaniste, romantique, où l'amour gai n'était plus exception, mais essence. De retour au ranch, la vie reprit son cours, expansion, mariage, naissance. En 2040, lors d'une fête du 50e anniversaire d'Étienne, sous un ciel crépusculaire, il me demanda en mariage pas pour la loi, mais pour le symbole, un lasso noué autour de nos poignets par Mia, Elias porteur des anneaux. Perdu dans la vallée, je t'ai trouvé, jura-t-il, et la foule aux rescapés, famille élargie acclama, un cœur contre les ombres persistantes. Notre fin ne fut pas BKCH, mais douce, en 2055, après une vie de bataille gagnée, nous nous éteignîmes ensemble, dans notre lit, mains liées, entourés d'une descendance queer et fière. Le ranch, l'ex-éternel, devint musée vivant, le sanctuaire de Lucas et Étienne, où les visiteurs lisaient notre histoire dramatique, émouvante, profondément américaine dans son esprit pionnier, française dans sa poésie introspective. Et dans la vallée du Montana, un olivier planté en souvenir de Provence murmurait le secret ultime, l'amour, offert sans attente, est la plus grande des libertés.